Ajde. Evo što ti radi. Pa, pusti loptu, atlati loptu, sad gotovo. Dobro. Dođi, Kepecino. Idi uzi loptu, punko. Daj vamo da skači. Baci u gore loptu. Ajde, hop. Podigni malo na gore. Baci meni, baci na gore. Udali se malo malo. Može svoj. I podigni na gore. Ja ne moram da se vidi. Zgaču. Baci loptu daleko nek ide, Pećo. Daj loptu. Daj loptu. Ali mora snimamo sve po danu, bolje se vidi. Po danu? A ja. Ajmo. Baci loptu, vamo. Ti, ali ga sad? Evo ti, ne može. No, da. Aj stavi sve da sedi. Kaži da sedi. Ajde, sedi. Sedi. Evo je tu. Ju, sad će... Da!